chi bai ule chulkar thar kan lo chuang kai le ta a va in nun kong hruai tua tan pathian thu lalpa chu bel tlat ro ti kan ngai thale don ani he thu hi tukin pathian nen kanin pol na private devotion atana kan lo mangle theu don nia amasa in pathian thu sam number somthum pasari changa hi lo ngai thale masa ila i omdan tur chu lalpa chunga ngatla ama churing la ama nati vekang lalpa na thu mal som ro se amen subject tu chuan o lalpa that je hi tem chin ve te reng u ti in lalpa chu bel chiang turin min soma lalpa that na voitam tak lo tem ve to tan chuan ama hlat hi a theilo tlukani pathian hlat hi thil hu phurom tak ani to thin ani mi hring te hi chu han bel chian dol hi kan wang khop maya khokhat patha le soi hat tling khopa patha te po hi thalinga han chen chil meu chuan min an soi dan tam tak hi kan hmu danen ain min lo fo ani chuwang chuan kan in bel chian po le hian mi hring te kan lo fel tok lo zia alo lang chiang thina chuwangin mi tu po in kan nuna lalpa kan mamu zia hi tukina hian kan thiat thar le apoimo ani pastor pakhat hian an ko ran member enga mozat biak ina an ronin khom ngai lo chan azot chuak hloma athen chuan an ko ran hroi tu te wang an ti a athenin in khom thin ho nuna hian engma hmu turom bik chuang lo trong trai pe deuh deuh te le in ti tharau mi te hle hi biak in pon lama an du am thei zia te an laka in ve na ngai thin zia te an lo soi hrep bok ani ome athen pe chuan pastor te po an be siang an ni lo thu te an lo soi kai zela missionary te po manan phak to big lo ti te thlengin an soi zela ni ome ko ran ho te hi an thader mai mayani te an ti a mi hau sade u ho in kom khom na mun le kalom ko ran chu tiangai te po an lo oma ti chuan ko ran ho te zinga an tel pe lo chan an han tho khom zong chu point som thum pakhat lai atling hialani an ma ni lama chuan anin khom pe lo chan an tan chan te soidik anin ti em a adik na chen po om mai theye amai ro chu pastor chuan ko rana in tel pe lo chan le ko ran in bel du lo chan in soi point som thum pakhat te hi ka han zir chianga adik tlang pui po ani theye nima sela kan zui berle arong kan bol ber lalpa chungchang pakhat ma in soitlat lo nia male achan chu mi hring chu tu ma kan fam kim lova krista ero diklo na nei lo om chuna ni a rin tlak le bel tlak ani a hewang hian alom mi fel lo keini ang eng ma ni lo eng ma an ni bik lo in ti te hian krista taksa ko ran kan bel ram ni keima ni fel na wang ni lova kan ayo tu krista zara pathian fel na pek ve ram chandam na nei tu ni ve ram kan tum ni ti in achanga avan dikte lul em ti ro u mitam tak chuan an ko ran throi tu te wanga in kho man pe lova mi hring tu te mo wanga biak in lam khoi an du lova tu te emo awangin pathian mal somna an don tur tam tak anin dang ping thina ni nimin kha pathian ni a kan ni ser ai nang lo po ani mai thei chutiang ani chuan thu ran ni ta sela in khom lo hrim kan tam le nge yin nimina khan arin omani unaw te u in pastor wangte in upa te wangte tu te emo wang mai khan lalpa pol na in don tur le ama in faktur ti kholo lo ram ro o subject tu chuan tu te emo om dan tur min hril lova i om dan tur chu lalpa chunga ngatla
ama suring la ama na tivekang ti in mimal individual personal thil takin min ril ani hehi mimal nun in fui na le kong in ko mu na poimo lutukani a tukina hian itan le kata na thaber chu kan mahun le kanom dan tur lalpa chunga nga le ama churinga ama chu tha lova bel tlat hi ani lalpa hlat pha nan khovel thil te hi engma hluto ka om zo lova tukina hian ithin lungin lalpa bella lo nai thar zelang che achan chu lalpa chu bel tlak ani a rin chan tlak ani a mihring ang ani velo achan chu ama chu pathian ani tlata chuwang chuan ama nge hi in nga na tlak ani awangin lalpa chu bel tlat ro ti in tukina hian vein kan nun kong roi tu atan pathian thu chuan min hriat tir thar le ta ani lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina hian cholkar thar nangin min hruai kain vein kan nun kong roi tu atana lalpa chu bel tlat ro ti thu cha mangin nangin kan hena thui soi le alom thu kan soye mitam tak chuan ko rana an tel pe lo chan hi nangma wanga ni lo mi hring wanga ni lalpa khongai takin mi hring chu bel tlak kan ni lo ama ero chu nangma hi bel tlak hi ni awangin nangma bel na chang kan hriat zel theina nangin kan hena thu seila tin nangma bel tur hian mu theya i taksa i ko ran i hun te hi kan ran san thei chuang lova ko ran hi nangma bel tu te chuan an bel tel thin chuwang chuan ko ran bel na chang kan hriata lalpa e khovela hian nundan kan thiam theina turin vena hian athari min tran puile thewang che min mangai tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen.